Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mbanye kulinji nanga kuboma kukushirika jani wale akoti ya kulibaji kudi usauga kulilabe nanga solora ledesti ya odija Yenda maji Nangangani zonyadi sasurijani Kumboro bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Naga atemzile diyo kukurijani Oh kulinji Digudalila inu Kulinji. Gajani kulinji wale akoti ya kulibaji kudi usauga kulilabe nanga solora ledesi ya odija shirugu goshu yenda maji nangangani zonyadi sasurijani kumboro bagari kulinji mwela nanga wanugo kulinji kodi kuboma Steri hausi kulinji Nana otuta mwazuga baji Naga atemzile diyo kukurijani Oh kulinji Digudalila inu Oh kulinji Lero ndi pa 9 February 2026 ndipo programu hii ndi ya kulinji zinalanganire Vayana Chunga ndipo leronso tabwera ndi nkhani ina yofunika nkhani yoti tikambirane nkhani yonena kuti Malawi tisangoisiyasiya yayi timve kuti kodi chuchuchu wa nkhani ndi wotani ndipo nkhani ya lero ndi nkhani ya kuchepesa kwa chiwerengero chama principal secretaries mboma kuchoka pa 68 kufika pa 38 kodi tinene kuti boma ili serious kapena izi ndi ndale nanga anthu enawo amene awachosawo anadziwa bwanji kuti uyu ngoti achoke ndipo ndalama zimene boma likupulumusa ndi zingati tingatani kuti zimene zisachitikenso nanga boma ingende bwanji ma department aboma osiyanasiyana kumenenso mwina kuli mavuto ngati amenewa musachoke mukhale pomwepo chifukwa timakhala ndi atolankhani athu mzigawo zonse zitatu komanso timakhala ndi akuluakulu odziwa kusakatula nkhani zosiyanasiyana mdziko muno amene wonso timakhala nawo ndipo lero tili ndi Dr. George Chaima komanso tili ndi Benedicto Kondowe ndipo zonse zikayenda bwino tikhalanso ndithu ndi Focus Maganga amene ali kuchokera ku office ya Office of the President and Cabinet komanso mstudio muno ndili ndi Wanangwa Chafulumira. Wanangwa wadzuka bwanji? Ndadzuka bwanji. Inenso ndadzuka bwino. Nkhani mosa taya nthawi Amalawi
aimvesese motani chifukwa zakhala zikungomveka kuti ayi nambala ya ma principal secretaries yasika kuchokera pa 80 kufika pa 38. Munaso nkumafunsa kuti kodi nambala inafika bwanji pa 80 chifukwa maunduna amene tinawo ngocheperako kaona chiwerengero chama PS mpaka na 80. Mbuyo muti nkanena kuti panoto afika mpaka na maunduna ena folo ma PS. Chinachitika nchani kuti mpaka tifike pamenepo? Tizene kuti chiyambi chake makamaka mbuyomo ndikukumbuka kuti pamarifomu fatakhani marifomu osiyana-siyana pamarifomu amene anachitikapo mulamuliro wa Peter Mutharika pakati pa 2014 ndi kufika mu 2020 mene ankachoka anazatsitsapo nambala ya ma principal secretaries amene ndikukumbuka kuti nambala yawo yoyamba yomaliza anali 35. So pano titalowa mu boma la Tonse Alliance limene kutsogoloku linazasanduka ngati mwina la Malawi Congress Party ndi pansi pa utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera pang'ono nambala imene ya ma principal secretary inayamba kukwera imakwerabe kukwera zimene mnanena kale poyamba kuti mapezeka mwina kwina unduna umodzi aliko folo kwina atatu kwina mwina yo pazifukwa zawo mwina amaona ngati kuti maunduna ena ndakuluakulu sanga mwa secretary modzi kapena mlembi wamkulu sangakwanitse yekha nde kunafika ndithu poti figa inapitirira anthu 80 chifukwa kwina amachuluka mwina atatu anayi koma zimene sizoona kuti maunduna ena ndakuluakulu terekeze ngati unduna wa zamalimidwe unduna wa zamaphunziro unduna wa zaumoyo. These are big ministries. Would you say it was justified? Pali maunduna ena adi ndakuluakulu makamaka mwina maunduna amene atchulidwawo akhoza kukhala atatu makaulo mwina anayi tikaphatikizaponso mwina oyang'ana zakusiyana pakati pa amayi ndi abambo nawonso maoneka waukulu malingana ntchito yake. Komano vuto lina linabwera chifukwa chokuti mukaona maundunawo anafika ano mwina 30 chakuti kapena close to 40 mmene monso ndeti munali mukudzalidwa ma principal secretary. So vuto loyamba linali lochulutsa maunduna fa maunduna ena mwina amagawidwa unduna oti ukanatha kukhala umodzi atachuluka chonchono awa amene abweramo akunena kuti ayi nalengeza sabata apitayi kuti iwo atsitsa nambala imene kuchoka pa amene anapitira 80 kuafikitsa pa 38. Iwo akunena kuti chifukwa cha zimenezo akuyesetsa kuti achepetse ndalama zimene boma limaononga kudzera mwina malipiro ndi zina zimene alembe akuluakulu ameneyo amatenga. Ninaona kuti amanena kuti PS modzi amalandira ndalama yokwana 1.7 million ngati salary na pamene ndikuti modzi yo chikamatha chaka akugunda ma 20 million chakuti komaso 1.7 yo ndiyo nyamula upita ku nyumba imeneyo net kapena ndi gross imeneyo ndi net ndi net 1.7 million komano pamwamba pa zimenezo amatenga 500 liters ya mafuta pa mwezi imene mukayiwerengera ndi imene mafuta alili pano 2.5 million imene komaso amene khandi galimoto yake yosachepera 400 million imene li Toyota TX kajani. So zonsezo akaziphatikiza ndeti munthu mmodzi amanyamula zambiri ndi akawerengera mwina kuchepetsa kwa ma PS kumene akuona kuti ndalama zimene akuzipulumutsa ndizokwana 2.2 billion Malawi kwacha. Koma ngati mmene munanena poyamba kuti nkhani ndiyoti ena akukayikira kuti nthawi zina kawiri zizi zimatha kunenedwa koma upeza kuti mwina ndi nkhani iso ndi nthawi yoti ndale zalowapo mwina imatha njira yoti mukuchotsa ena amene mukuwakayikira kuti si ali mbali yanu kupeze njira yoti mbweretsepo anthu amene mukuona kuti ndi anu. Komaso mwina funso lina limene nafunsidwa tikodi anthu amene wasizipezeka kuti amene akupezeka ndi zifukwa ndi okhaokhawa amene akuoneka kuti sali mbali ya amene akulamulira chifukwa izizi sizachilendo zakhazi kuchitika pali zifukwa zingapo zimene njira zingapo zimene amanena kuti ena
akuapanga litaya kuti nthawi yawo yakwana kugwira ntchito yayikulu. Ananenaponso kunena kuti ena amacontract awo anali afake ndipo anabodza. Ya so nkhani sofusulira ndimene kuti ngati panali macontract afake ndiye kuti amalaya kwena aziwe kuti kodi anapereka macontract amenewo ndani. Pameneponso inenso ndili ndifunso kunena kuti ngati akunena kuti macontract ena anali afake, ine ndimuona ngati the next thing titamve ndona kuti bungwe lija loyang'ana nkhani za Anti-Corruption Bureau ikhala ikulowapo ndi apolisi kumanga ndithu anthu kuti tione kuti kodi ankapanga zimenezi ndani. Ya kwambiri chifukwa sizoona andi ndi mlandu ndithu. So ndi zinthu zimene mwina zikuyenera kuyankhidwa kwinaku anthu akuyamikira kuti ndi njira yabwino ngati zayenda mndondomeko yabwino ndeti tiyenera tiyamikire kuti paliponse pamene boma likusamala ndalama ndi zimene anthu akufuna. Komano tiyang'ane mkatikatimo kuti kodi izizi zimene anthu akufusafusazi aboma akutipo chani. Chabwino. Wanangwa chafulumira wayamba bwino wafotokozera ndithu momveka bwino. Tipite sopano kwa alendo athu amene tinawo lero ndikhulupirira kuti ali pa line sopano. Tiyambe ndi a Focus Maganga ku Office of the President and Cabinet. Mukundimva? Chabwino ayi khangati foni pang'ono chabe khangati kupanga kati manzenene koma ndikhulupirira kuti mundimva. Mwadzuka bwanji a Focus Maganga? Adzuka bwino kainiso anzanga bwino. Yeah, ineso ndadzuka bwino. Tipitenso kwa Benedicto Kondowe tichite check ngati mwafika. Benedicto Kondowe. Ine ndadzuka bwino, ine mwadzuka bwanji? Ineso ndadzuka bwino. Finally Dr. George Chaima, mwadzuka bwanji Chaima? Ine ndadzuka bwino kwambiri kale nokumene kuno seno. Ifenso tadzuka bwino. Tiyambe nda Focus Maganga ambiri mwina sitimatha kudziwa kuti kodi PS ndi ndani mukagwidwe ntchito kaboma, kuti ndi ndani kufunikira kwake nkotani ndipo amatani. A Focus Maganga. Yeah, zikomo kwambiri anzanga. So PS ndi mlembi wankulu wa boma amene of course pena timamusiyanisa kuti wina amakhala controlling officer ingoti kubomaku amene amayendesa ministry kuona kuti background pali zotani komanso chuma chaku ministry cho chikuyenda bwanji amakhala PS osati kuti a minister. So PS mlembi wankulu ndi munthu wankulu wa ministry amene amaonekesa kuti zimene boma likufuna kuti lichite likwanirisike ku ministry imeneyoyo. Apange amakhala ngati ndi amene amapanga implement, amene amayang'anira ministry ndi wankulu pa ministry imeneyoyo. Zikomo kwambiri zimene ministry PS ntchito yake ndi imeneyo. Chabwino, mwina tisanapite kwina mungangoti pasa a little bit of background kuti kodi zimene zachitikazi boma lachita chifukwa chani kuchosa ma PSN awo, ndipo tangotisimikizirani ngati zili zoona kuti kumeneko kunali ma PS amene ali ma contract afeki komanso ena onena kuti mwina samayenera kukhala kumeneko ayi. Okay, zikomo kwambiri ndizoona ndi kuti boma la chepesa nambala ya ma PS. I think sikoyamba yasangalala kuti background yani inakumbutsa a Malawi kuti tsogoleri umene uli pano nthawi imene unaliponso unali ndi ma PS nthawi zambiri amakhala kuti isamafika 40 nthawi imeneyo I think anali about 35. Pano paso boma lidabwera malinga ndi mmeneso limadziwira kuti ma PS ndakuluakulu amaunduna amakhalanso ndi ma benefits ambiri. Kungokhala PS ndiye kuti zilipo kale kuti umayeneka kuti uzilandira zinthu zina zake, ndiye kuti akakhala ochuluka kwambiri kusonyeza kuti bomaso ligwiritsa ntchito ndalama zochuluka kwambiri. So boma lidabwera linawunikiranso kuti kodi ma PS amene alipo ndi angati, anaona kuti ali in the region of 8 or 8 amene wawa ndi akuluakulu oyang'anira ma ministry. Komanso tikawonjezeranso kuti ena amene boma limali amene anali pa level ya ma PS kukamba kuti ngakhale ku State House amene pokoso ngati ma advisor
amatha kuwapasanso contracts yofananafanana ndi ma PS koma litabwera ma advisor ake ati amenewa a president ma advisor a president amakhala level ya PS. Yeah, so ma special advisors amakhalanso ndi ma contracts aboma ende boma sori mathaso kuganiza kuti ngati panopa tingoyerekeza kuti ma advisor amene alipo wa president kuti akhala level yanji nde nthawi imeneyo imene tikukamba amene watuti kuwaphatikiza. So boma lidabwera malingaso ndi ulamuliro wa president amene alipo panowa ananena ndithu kuti ayi ndalama za amalawi zikuyeneka kuti izigwiritse ntchito mosamala komanso mukudziwa kuti atabwera anapeza kuti pali mavuto ochuluka mdziko muno amene oyambirira boma linanenesa ndithu kuti tikufuna austerity measures zikuyenera kuti tipange zoti ndalama panopa amalawi akuvutika boma lisangobwera kuti lisangalase anthu ambirimbiri wapasa level imeneyo ya OPS komanso ma benefits amenewo nde kuchepesa kumeneku kuti zokhazo zimene zachitika komanso monga mukudziwa kuti ngakhale ma allowances ena anawachepesa kale nakudikira kuti chuma yambe kuyenda bwino umene uwu ndi usogoleri ma allowance ati just to set the record straight ma allowance ati amene achosedwa kwa ma PS mwachitsanzo fuel ma PS amakhala entitled ku mafuta kuwa makhala kuyendera ministry mbedi kufunikira maboma linanena ndithu kuti munthawi munyengo yovuta ngati imeneyi wina aliyense amene amalandira mafuta boma linachepesaso ndi percentage 60 to be 30% kuti wina aliyense azilandira mafuta ocheperako kuyerekeza ndi mafuta amene they are entitled kwa cha position yawo. Ndiye ndakambapo nkhani ya ma fake contracts tangoti simikizirani kuti ndizoona kuti ena anali ndi ma fake contracts. Yeah, tinene kuti ma irregular contracts amene panaliso anthu ena amene boma lidawunguza ma contracts yawo anaona kuti malinga ndi ma standard alepo imeneyi komanso ndi imene analembedwa ntchito koma linena kuti ayi alipo angapo ndithu amenenso boma lina yimisa kaye malinga ndi imene contract yawo imayenera imaonekera kuti pa level imeneyi ndi imene analembedwera ntchito anaona kuti imayeneka ali choncho kotero kuti boma lina went ahead ndi kuwayimisa pa ntchito. Zinatheka bwanji kuti uchoka pa 35 mpaka ukafika pa 80 tinene kuti chimachitika nchani kwenikweni mwina you have some insights on that one kuti kodi chimachitika nchani kuti mpaka na nambala ifike pamenepo nzeru zake ngati boma zinagona pati? Nakubveni bwino yeah kuti mwina panali justification zinatheka bwanji kuti tichoke pa 35 mpaka ukafika cha ma 80 almost adding 45 ma PS. What happened? Yeah, so nakutola bwino kwambiri ngakhale sininga wanankhulire koma maganizo anga ndoti kuka ma PS udindo waukulu ndi anthu amene amakhala pamutu pawo pamakhala ntchito ikulu kwambiri yoti achite komanso nkutheka kuti mwina alipo ena amene amaona ngati angathe kuwasangalasa atapasa position yaikulu ngati imeneyi malinga ndi minaso ma benefits amene position imeneyi imakhala nawo imene tinganene kuti appeasement komanso ina mwina ikozongokhala ndi priorities imene boma la nthawi imeneyo ikozokhala kuti linali nawo mwina iwo sanaone kuti 35 amene anawapeza ndiwokwanira atakhala kuti ndiwo akudziwa bwinobwino agwire ntchito kuti ndiwokwanira kugwira ntchito yofunikira pa unduna. I think nkhani yake ndi imeneyo. Chabwino ayi pano ndipitekaye kwa Benedicto Kondowe ndachayima inu mukabweranso ndimafuna kuti mutifotokozere kuti kodi mmene mwawachosera anthuwa nde kuti alandiranso zinaso ndalama sitimvanso zonena kuti ena apita ku khoti chifukwa nthawi zina boma likathamangira
kupanga chiganizo mosasamalira nkhani za malamulozi timalowa m'mavuto ndipo timazapereka ndife kuchoka ku misonkho yathu. Koma pano tipitekayi kwa Benedicto Kondowe. Benedicto Kondowe, nkhani ndionena kuti ikudabwisani kapena palibe chimene mudabwapo inu? Tinene mosaopa kunena kuti ndi nkhani imene ili yosadabwisa, chifukwa chonena kuti nkhani zokhuza mapiyesi ndi nkhani zimene zakhala zikukambidwa kwa nthawi yayitali. Amalawi akhala kudandaula kuti manambala amapiyesi akhala kuchulukirabe, komanso kwakhala kulembedwa ntchito mapiyesi mosadziwika bwino. Chifukwa inu mukudziwa bwino lomwe kuti kumbuyoko kuyambira nthawi ya Kamuzu Banda mapiyesi amakhala anthu onena kuti mwina akulira mu system momwemo kumakwera amene timati makalia PS. Komano mwakupita kwa nthawi zakhala zikusokonekera kuonena kuti mwina ngakhale amene ali mu system boma limatha kumtenga munthu wina amene ali pansi kwambiri kusiya amene ali pamwamba kumupasa PS, kapena kukatenga kunja kusiya anthu amene ali mu system. Ndiye chifukwa chochuluka kwa manambala tinene kuti ifeyo ngati National Advocacy Platform tinali wokondwera kwambiri kuti boma likuchepesa manambala a PS mogwirizana ndi mfundo yochepesa kuononga chuma cha boma, komanso kuti Amalawi akuphikidwa kale m'misonkho yosiyana-siyana ndi zinali oyenerera ndithu kuti boma lichepese manambala a PS. Chifukwa tikudziwa kuti maunduna yena mwina makhala ndi ma PS atatu chifukwa chonena kuti boma limangowonjezera makamaka nthawi yonena kuti boma tasintha. So nkhani imeneyi ndi nkhani yofunika kwambiri. Muchikalata chathu ndimalize kunena kuti tanenanso kunena kuti pamene boma likupanga danga lonena kuti ma PS amene atasalire ndi ati, amene atatumizidwe magawo ena ndi ati, amene atachoseretu mu system ndi ati, awonesese kuti criteria yake ndiyomveka komanso akupanga zinthu poyera, kuti pasakhale anthu ena amene mwina azitha namadandaula kunena kuti yayi izizi zimakonzedwa kuti athane ndi ifeyo. Koma ndi ndondomeko imene ngati Amalawi tikuyenera kukhala wosagalala kwambiri, chifukwa anzathu amanena za benefit. Mukudziwa kuti mwina mafuta akumalandira 1000 liters posachedwa apa tinali ku meeting ina kumene PS wina amanena kuti yayi mafuta atichepesera to 700 liters. So zinthu zimenezi mukayika pamozi ma benefit zimatenga ndalama chama 3.5 million imene 700 liters mafuta. Yes, committing ina zimene zinauzidwa kuti achosedwa from 1000 liters kufika pa 700 liters. I think ena amene paja kumakhalasa ma PS2 afika ngakhale pa 500 liters zimene zinauzidwa. So ndi nkhani yosangalatsa kwambiri kuti boma limene tili nawo likuganiziranso zipinjo zimene Amalawi akumana nazo kuti alipire ma PS kuzera mu misonkho imene ambiri mwa ife tikunena kuti tafinyidwa kale. So ndi nkhani yabwino kuchepesa kuti tikhale ndi manambala oyenerera. Chabwino tipite kwa Achaima. Ndinafunsa Akondowe kuti akudabwa inunso tifuse funso lomwelo kuti mudabwapo china chilichonse ngati nkhani imeneyi kuti adachoka pa 35 mpaka kufika pa 80, actually slightly above 80. Cho ndidabwitsa chikhozokhala kuti ambiri amene amakwera kuchoka pa chiwerengero chotsika kukafika chiwerengero chokwera. Cho ndidabwitsa nchokuti anthu amenewa amachulutsa motero kuti akatani, chifukwa maunduna amene tili nawo mdziko muno timadziwa kuti president akasankha maunduna kaya 21 ndiye kuti ngati tikufuna kuti ma PS agwire ntchito yawo bwino tikuyenda kukhalanso ndi ma PS okwana 21. Kapena ngati pena pakhala kuti ntchito ndichulukirapo kukhoza kukhala komwina awiri, koma osakhalano mpakana kuchoka pa chiwerengero
ngati 35 ukafika no mwina masisite 40 chakuti ndiye kuti pamene popo zinthu zodabwitsa ndiye kutsitsa kwa chiwerengero chimene chichi sindingadabwe ngati kuchitika ndi boma limene lifuna kuti likonze chuma cha dziko lino. Ndipo ndondomeko imeneyi ndikhoza kunena kuti boma lilipoli latenga ndondomeko yabwino pofuna kuti ma-PS ena amene ntchito zawo zimangokhala zokanganirana ndiye kuti pakali pano pakhala PS mmodzi olimbikira kugwira ntchito imene ali nayo. Mudziwa inu kuti amati chuluke ndi wanjuchi yoluma ndi imodzi. Akakhala ma-PS ambiri pa unduna kumakhalano kudererana miseche ndiye amataya nthawi kuchita misecheyo malo moti azigwira ntchito. Ndiye apapa zithandiza kuti efficiency ya government kapena magwiridwe a ntchito mboma azichitika mnthawi yake. Komanso mmene anenera preamble ija aku OPC ndi akondo kuti zithandizanso kuchepetsa kuononga chuma cha boma. Ndine sindikudabwa chifukwa chakuti boma la APM lifuna kukonza zinthu zimene zinaonongeka chifukwa cha poor governance ndi management ya boma. Chabwino, ngati dziko tingatani kuti adindo asamakhale ndi mphamvu zotha kupanga ziganizo zoti zitha kuononga dziko lino, chifukwa monga mwanenera tonse timadziwa kuti munthu kuti afike pa PS amayenda motere kenaka unangopeza kuti kwabwera ya appointment wakuti ena completely out of the civil service, ena out anali ku retirement anapuma ndithu munthu onena kuti ayi nsanawa amachita kupita physiotherapy kangati koma basi onsewa akungoyitanidwa nkumalowa. Is there a way we can protect taxpayers money from the leadership? Anthufe ndinene zoona sikuti sitidziwa chabwino kapena choipa. Ngakhala atsogoleri athu amene timasankha kuti awa ndi atsogoleri oyendetsa dziko takhulupirira kuti ayendetse dziko, sikuti sadziwa kuti ichi ndi chabwino ichi ndi choipa. Anthuwa amachita dala kusankha choipa chimene amafuna kumachichita, chifukwa choipa chija kawiri chimene chimapatsa phindu iwowo osakhala kupatsa phindu dziko yayi. Ndiye zimene zakhala zikuchitika m'mbuyomu ndizonena kuti anthu ambiri atsogoleri ambiri amene takhulupirira kuyendetsa dziko akhala odzikonda iwowo okha osakonda dziko komanso osakonda anthu awo. Chifukwa chake akhala kubweretsa ndondomeko zina zoyipa mwadala chionena kuti iwowo apindule ife anthu tisapindule. Ndiye dziko ngati silipindula nkumapindula munthu mmodzi dziko la mtundu umenewo silitukukayi. Ndiye tikati tipange bwanji funso lionena kuti tipange bwanji anthu tikuyenera kusintha maganizidwe ndi kuyamba kukonda dziko lathu, chifukwa tachuluka anthu osakonda dziko lathu. Chifukwa chake timakalolera kukaba mankhwala ku chipatala, wina pa bedi ali pafupifupi kumwalira, wina nkumaba mankhwala oti akanamupatsa munthu amene ali pa bedipo timapita umakagulitsa malata mwina kapena kutenga ndalama kumakapanga zathu pa ndalama zonena tikanagula malata okhomera sukulu kuti mwana aziphunziramo. Nchifukwa chake mumaona kuti ngakhale anthu amasiye wota makolo awo anamwalira amagwira ntchito ndalama zawo akuyenda kukatenga kuboma, anthu ogwira ntchito ku ofisi ya bomayo mukapeza kuti akuadiranso ndalama anthu oti anamwalira kale komanso anasiya masiye. Chifukwa chani? Chifukwa sitikonda dziko lathu, sitikonda anthu, timadzikonda tokha potsata ndi kuchita njira zimene tikhoza kudziwa ife kuti zikhoza kutipindulitsa munjira ya chinyengo ndiye kuba. Ndiye titasintha kaganizidwe ka mtundu umenewo ndikuyamba kuganizira dziko la Malawi kuti tikhoza kutukuka tonse ngati amodzi, ndikhoza kuti tikhoza kuchita bwino mchitidwe wa mtundu umenewo ukhoza kuchepa kapenanso kutheratu kumene. Chabwino, pano tipite kwa ma reporters athu komwe kuchitipa. Vinjeru Mkandawire akutiuza kuti wakonzeka. Vinjeru, ukundimva kuchitipa? Ukumvekera pansi kwambiri. Mwina tiyese tayesanso kuyankhula? Vinjeru taimakaye kungo imakaye pomwepo anzathu a technical atithandizire kuti uzimveka bwino, koma pamene
ukutero Vinjeru sakumveka bwino ankosi. Aha, pamenepo ndio kumveka bwino sopano. Vinjeru tacheza nda Malawi. Hello. Yes, tacheza nda Malawi tukumva sopano. Mukundiva? Yes. Tukumva Vinjeru kuchitipa tacheza nda Malawi. Mmoja amene ticheze naye panopa kwayamba tiziwe zina lake kuti ndi ndani. Leo ndine Dixon Mfungo. Panopa lero tikukambirana za nkhani yokhuzana ndi chilinganizo zomwe boma lachosa na PS ena mu boma kutoka pa namba amene inenda kuti anali 80 kufika pa 35. Inuyo ngati mmodzi mwanzika wa dziko lino mukuona kuti izi zifaniza bwanji pakayendesede kachuma cha boma komanso ndale muziko muno. Hello. Vinjeru, yes. Zukhala ngati sunaende ko bwino tukumeneko. Okay, anetibera sotaina. Chabwino akuti dulakai phone wa times munanala sana konzeke chonde kungopemphana Malawi kuti reporter wathu akakupezani ngati mudzo zonena kuti mulibe choyankhula ayi musayankhule apaseni mwayena kuti ayankhulepo kumchinji. Patrick Nyirenda nayenso akuti arerede. Patrick Nyirenda ukundimva? Patrick Nyirenda kumeneko khangati sakundimva lero mafoni khangati ativutirapo tipite kunsanje. Ai mafoni pena kufuta choncho ndibwerenso kwa iwe wanangu achafulumira kuti kodi nkhani sindikudziwa kuti mwina kuyankhula kwake nkotani kuti pamakhala ndale zimene unanena kuti nthawi zina amalengeza choncho koma kenaka akamalemba anthu aja sitidziwa timazangozindikira nambala ija yakwera. Ndikupasa chitsanzo cha kabineti timatha kuombera m'manja kuti kabineti ija ayi asankhato nduna zocheperako kenaka ungoona kuti akuonjezera awiri kenaka mmodzi atatu pomatha miyezi 6 pesa kuti nduna zija zabwereranso konkuja kumeti nkadandaulira zomwe zachitikaponso even this year kuti pamene amayamba amthalika cabinet yawo was slightly a smaller number koma panopo there have been a few additions which have made the number kuti ikwererepo. Sindikudziwa kuti tingatani ifeyo ngati anthu amene timalikonda dziko lathu komanso tili ndi udindo tiliteteze kuti andalewa how do we hold them to account maka nkhani ya PS imene tikuyikambayi kuti adafika bwanji pa 80 kuti anthu samadziwa anthu amadziwa. What did we do? Nothing perhaps. Vuto lalikulu limene tinalo mdziko muno ndira kuti ifeyo ngati Malawi sitimafuna kutengapo gawo pa kayendetsedwe ka dziko. Chimene ndikutanthauza ndi chakuti malamulo a dziko lino makamaka tikayang'ana section 20 ya constitution amene ali malamulo akulu kwambiri amanena kuti olamulira mtsogoleri ngakhale president amene mphamvu zake zimakhalapo kapena utsogoleri umakhalapo pamene anthu akumukhulupirira. Nthawi imene anthu angosiya kumukhulupirira ndiye kuti mphamvu za utsogoleri zimenera kuti zidani zithe. So pano chifukwa choti Amalawi ambiri sitimatsatira kuti kodi mphamvu zathu ndi zotani. Timaziona ambiri timazisiyanitsa timaona ngati boma ndi chinthu china chake chimene chinangobwera chinapangidwa ndipo ambiri timachiona ngati kuti sitingachikhudze sichikutikhudza. Tinauzidwa kuti nchimashini chimapana chimaluma nkhani yake ndimene faka ambiri amangoona kuti muzaona kuti kwambiri tikamankhula izi zaboma osazindikira kuti bomalo mphamvu zenizeni zili mwandani zindife ndizoona.
tikhozoona kuti apapa tikunena za ma PS amene achepesedwa kuchoka pa 80 kufika pa 38. Komano timanena kuti nkhani yayikulapa ndiyoti tikufuna tisamale chuma cha dziko, komano sizingatheke zimenezi ngati tikupezeka kuti tikusamala uku komanso ndalama zikukatukira kuti maenje ena amene tikubola. Mwachitsanzo umene munena kuti tikhozopereka chitsanzo ku nyumba yachifumu komweko kwa president. Kodi kukhozokhala koyenera kotani inde dzikoli timatsamira pa chipembedzo, komano kuti tikhale ndi alangizi pa nkhani ya chipembedzo atatu pakali pano tinawo atatu. Kufunika kwake ndikotani zikufanana ndi umene tikunena kwa ma-PS kumene ananena Chaima kuti mmodzi ndi okwanira pofunanso kuchepetsa kukotakana kukana nangano achipembedzo atatu ngati alangizi andi ndimene ananeneranso amaganga kuti anthu amenewa nthawi zina ena akuti macontract awo ndi chimodzimodzi ndi nduna kapena ndi PS kusenzoti atatu onsewo kuti achepetsa ngati maunduna komano takayika maunduna adza kuti mbalina. So ndizoona kuti palipena poti tikuyenera kutseka mwambiri, komanso amalawi akuyenera kumatengapo gawo. Vuto la amalawi ambiri mwina amene amatuluka naloza unalankhulapo kuti izi amakhala ochepa, ambiri amaitenga boma laima ngati poteropo kuti linapangidwa ifeyo ena tonsefe timangotenga ngati basi ndife tizingoyenda mmene timene kuyendera. Focus Maganga inu ndi oyankhulira ofesi ya president komanso cabinet kulilongwe, ndipo takhala tikumva mulamuliro umenewo kuti iwo sakufuna zosakaza ndalama za boma, afuna kuti chuma chiziyenda bwino, ndipo njira imodzi ndi ya austerity kapena kuti kuchepesa kagwirisa ntchito ndalama zimene boma limagwirisira ntchito pa anthu ake mu civil service. Ndiye panali nkhani imodzi imene president adayankhula Maganga mundivomereza kuti adakambapo nkhani ya ma-meeting, kuti ma-meeting omapita nawo kumangochi, ma-meeting omapita kusalima bwanja achepe, tizipanga ma-meeting apa phone, tizipanga ma-meeting apa Zoom, kukwisa ntchito zipangizo za masiku anoze. Tinene kuti compliance ikuyenda bwanja, anthu akusatira zimene zija kapena tikupesa ni maumboni wonena kuti ife tikumaona week in week out kumangochi ndi kusalima akula boma kwambiri kusola bwino kwambiri imeneyo iziwe kuti president amene ili nawo ndi president amene amayankhula zimene zichitike ndipo zimachitika zimene anayankhula. Anthu amene amagwira ntchito kuboma timazindikira ndithu kuti ngati president ayankhula ndiye kuti zikuyenera. Ma-meeting kuti asimachitike kunyanja chimodzi chimene ndi president anayankhula, ndipo wina aliyense akudziwa ndithu ma-meeting amenewo achepa kwa basi. Ine ndinganene nditonena kuti boma limachita zinthu zambiri, ndipo boma limakhala ndi ma-partners ambiri. Ma-partners ena amatha kukhala kuti iwo ali ndi budget line, kuti ma-programu amene ali nawo ndi amene amagwiranso ntchito ndi boma amaona ndithu kuti ikufunikira nthawi ina kuwatengera akuluakulu aboma amenewa malo osiyanasiyana. Nthawi ina imatha kukhala outside ya duty station imatha kuchitika. Komano nkhani yaikulu ndimene nayo kuti imakhala kuti ndi program imene makompani osiyanasiyana amatha kupanga sponsor activity ya boma, komanso ena amakhala kuti ali ndi project imodzi imene amagwira ntchito ndi boma ndiye amatha kunena. Ndipena mumatha kuwaona kuti imene akuluakulu ali kunyanja kungoganiza kuti zimene ndi drama za boma. Ayi ndithu kuboma ako anthu akudziwa kuti president anayankhula, ndipo zimene anayankhula president ndi zimene zikufuna kuti zichitike. Mukhoza kuona zinthu zambiri kuti nkhani ya austerity measures anayinena koyambirira ngakhale asanalowe mboma ndi zimene zikuchitika, kwa mawu awo ndi amene zinthu zimachitika. So zimenezi lonjezo limene ananena limeneli ndi limene likuchitika. Nthawi zina anthu amangoona kuti awa tikwaziwa mwina ndi Maganga ndi akuluakulu aboma atapeza kusalima, komano nkhani yaikulu ndimene pali maprogramu ambirimbiri amene pothandizana ndi boma mabungwe osiyanasiyana amatha kupanga sponsor ma-activity. Chabwino ayi tipite kaye kwa a George Chaima kuti
mwina maganizo anu tinayamikira kuti kumakhala ngati kuti generally maganizo amenewo osisa nambala ya PS ndi chifukwa chofunanso kuchepesa ndalama zaboma zimene zimapita kumolipira anthuwa ndi ganizo labwino, koma ndi madera ati ena amene boma lingathenso kuchepesa kuononga ndalama zake, ndalama zimene zilinso za misonkho ya Malawi. Ndi chifukwa cha nthawi mwinanso muzikhala mukukwangula ndithu maganizo anu pa nkhani imeneyi. Achaima mukundimva kati? Khangati Achaima sakundimva pa foni. Ndipite kwa Akondowe mukundimva? Akondowenso naonso akuoneka kuti line yawo ndikuti pangokhala ujenete Amaganga fa Amaganga line yake inali yomweyo. Amaganga inu ndiye mukundimva? Zikuoneka ngati ayi. Chabwino inu mukundimva chabwino. Tipite mwina kwa atolankhani athu. Zikuonekanso kuti atolankhani lero malaini wa ativutirapo. Kwa maybe back to you Amaganga kubomako. Nafunsa funso imene sindikhulupirira kuti munayankha bwinobwino ayi. Timakanena zonena kuti kuma ndondomeko imene magwisa ntchito sitionanso anthu aupita kasuma boma ndikumapezeka kunena kuti kulipira ndalama zambiri. Pamene pacha munayankha moti bwanji? Sitinamvesesa bwinobwino mwina facha malaini athuwa. Timanena kuti process imene mukugwisa ntchito yochosa ma PS kandi 45 or so mwayikunga motani kuti sapezekenso kuti anthuwo akatisumira ku khoti mpaka na dziko likuluza anthuonso ndikupasidwanso ndalama zambiri kupepesedwa chifukwa cha zimene zachitikazi. Achomo kwambiri. Chachikulu nchonena kuti mwina anthu amene ayimitsidwa naonso nda Malawi ali ndi ufulu oti asozoganiza mwina kupita ku khoti, koma ngati boma I think chiganizo chikulu nchonena kuti ataunguza ndithu ma contract awo anaona kuti ayi ndithu anakhala kukhutitsidwa kuti amene wawa mwina samayenera kukhala pa position imene anapasidwa, andi boma kufuna kugonanso sensitivity yawo anaona kuti sangangodandaula kapena ungozisunga mu mtima anthu anasankha ndithu koma ulamuliro umene ulipowa, ndipo after 5 years anthu amene wawa azakhalanso akuunguza zimene amaganiza kuti boma lichita likwanisa kapena silikwanisa. So kusunga ndalama za boma chimodzi chimene chingathe kupangisa kuti maprogramu amene boma limakhala nawo akwanise. So amene what I would say is kuti boma ndithu ndikokhutira kuti linatenga step imene amene ma contract awo sanali bwino wayimisa akayepa ntchito. Komanso china chachikulu chonena kuti ambiri amene ma contract awo anaona kuti sali bwino, ndiye kuti so mwina tingati kunena kuti ndi anthu amene boma limakhulupirira kuti ngakhale atawasiya ndiye kuti maganizidwe awo ndi maganizo amene boma lipo likufuna kupanga akuzokhala kuti sizikugwirizana, because ma PS ngati mene ndanenera kuti china chimene amachita chachikulu chonena kuti monduna ambiri amakhala kuti akupanga implement maprogramu amene boma likufuna lipange kapena maganizo a boma. Then ofunikiranso kuti ma PS amene alipo akhale akudziwa kuti boma kuti likhalepo linalonjeza izi yonso akhale ofunikisa kapena ogwirizana ndi the policy direction imene boma limene lilipo lifuna kuti lipange. So I'm not necessarily judging them kuti mwina maganizo awo, komano chachikulu chonena kuti at the end of the day boma linaona kuti ma contract awo anali irregular, samayenera kuti akhale ndi position imeneyo. And this far I would say kuti ganizo limeneyo sindikupitira kuti kupita ku koti koma kapena ku koti akuzokhala ndi maganizo ena, koma ene koti sindikulankhulira koti chachikulu kuti boma linaonesa effectiveness yawo itapokana. Chabwino. Ayi Amaganga tikuyamikeni kwambiri kuti munabwera kuchokera ku ofesi ya president komanso cabinet. Mukhale ndi tsiku lopambana. Yathokoza kwambiri for having me.
zikomo kwambiri. Tipitenso sopano kwa maripota athu Patrick komanso Kalikonkha. Sindikudziwa ngati mukundimva. Ndikumvani bwino kwambiri kuno. Amenepo nde mwamveka ndithu. Kumeneko ndi kunchinji? Kuno ndi kunchinji ndithu. So that's Patrick. Chabwino nzanga ndiphokoze kwambiri papo ndi pa nthawi kuti anthu ako mchinji nawo saperekeko maganizo awo. Pano ndili pachitipa pamene sepatali kwambiri ndi pa PCC malo amene ali kudziwika bwino kwambiri, ndipo ndili ndi nzika ziwiri zimene ndazipeza zikumvetsera kale programu imeneyi kuti zipereke nawo maganizo awo kuyambirira mwina dzina lija komanso kuti malekera. Ine dzina langa ndine Philip Kanyimbo komanso ndine nzika ya dziko lino la Malawi. Hello. Ife kuno tikumvani itu. Apa ndili ndi nzika imodzi yakuno kunchinji kuti ipereke maganizo awo. Ndingopitiriza pepani. Ine ndine Philip Kanyimbo, nzika ya dziko lino la Malawi kuno kunchinji. Ganizo limene president achita ndikuyamikira kwambiri ndi nzeru imeneyi yopulumutsa ndalama zimene zimangobedwa kwa ndalama zambiri zakazi kupita kwa anthu ochepa. Ife ngati kuno kunchinji tikadakonda kuti ndalama zimene akupulumutsa kwinako zikadapita kufataleza kuti anthu azigula fataleza pa mtengo otsikirako kuti Amalawi ambiri akhoza kusangalala. Amenewo ndi kungofuna kudziwa kunena kuti kuti ndikuoneka kuti ndandale kapena ndikufuna kukoza dziko chima cha dziko lino. Ganizeri ndandale ndinofuna kukoza dziko kwa ndalama zambiri zisanapite kwa anthu ochepa. Ndi bwino kuti ndalama zimenezi zipite ku ulimi kuti achite fataleza kuti aliyense azisangalala mdziko muno. Ife timadalira ulimi kuno kunchinji. Chabwino amene ndi maganizo imodzi mazika imene ndili nayo pamalo pano ndiye paliso nzika ina imene ifuna izike koso maganizo awo achikulire asisa ma-PA okwana kuchoka pa makamaka chiwerengero kuchoka pa chiwerengero chokwana 8 ndikufika pa 38 iniyo dzina kuyambirira komanso kuti maganizo ano ndiotani pa nkhani imeneyo. Ine ndine John Baluti kuchokera kuno ku boma la Mchinji. Zonadi ganizo limenelo ineyo nagwirizana nalo. Sizotheka nikoyenera yoti anthu 8 akakhala ofesi imodzi. Ndalama zimene zapulumutsidwa pamene papo zikho zaulawo ku ulimi kuti anthu azipeza chakudya chochuluka ndiponso mwina anthu azikhala motani mosangana. Zimakhala zinthu zomvetsa chisoni, ndalama zilipo koma zingobedwa osapita ku ulimi dziko nomadayera chinthu chimodzi kuti panopa dziko lathu lili njala, dziko losauka pomwe kumbuyo kwa anthu amalidayera dzikolo oti ni dziko labwino. Zimenezi ni zinthu zokhumudwitsa kwambiri. Zimene apanga president ofunika asabwezere mbuyo zikhale zinthu zotani zotsimikizika kuti nduna zimene zochosedwapozo zisabwereso iyayi zikhale zochepa zigwire ntchito zimene zimufunikira dziko kwambiri. Ena mwina nkumanena kuti mwina chiganizo chimene chinthu cha ndale ine mukuona bwanji mu mawu anu nyo maganizo anu mukuona motani? Izi zonse za ndale sizibwera ku ulimi, ndale sizibwera ku zinthu zofunikira monga ngati panopa makatundu akangokwera mosadziwika bwino. Chonsecho ndalama zingopita m'mathumba mwa anthu koma zili zinthu zosafunikira. Zitabwera ku ulimi mwana mkulu osakhala osangana. Ziza ndale ayi. Menemo wayana ndi mmene ndachezerako ndi nzika zomwe zili kuno kumchinji tipereke kompata kuti minaso ena nkupitiriza mbali inayo. Patrick Nyirenda tathokoza ukhale ndi tsiku lopambana. Pano tipite ku Nsanje. Innocent Kalikonkha ku Nsanje ukundimva pa line? Yes, tachezako ndi Malawi malinga ndi nthawi funso limodzi. retired. Nkhani ndivene kuti boma lazipesa nambala ya alezi kusiyana kutoka pa 8 kufika pa 78. Zimene zizi muona kuti zikhoza kuthandiza kuna ndalo yake. Because president
kumanga zikulingira bundai kutambulia nime pachonaje koma ni mwapie sana kwa jiwa baada tie si kwa jiwa hii standard utabanda kile hii si kwa jiwa umayero chimati sekesa yanape na pesa sio mboma pia au kata ile bamu kalitana katika nchi zako au kwa balance mimi mtangira sita zikao zila mose kujelera is that good the president agimena ajikita hivi amena mfaimikidwa wa kujiwa asema tamangira makoti ya wajudiciary amadisekestate particularly when Sudan makuru atatu ma MP president cabinet ya judiciary baka kama rubera jungamu ajudiciary amafuna kusoneza jungamu tija hapa zakitika bwino kwa namba la icheze mwanga mkuru mtanga kusinja nina za kujipa ndama jina kadano kwa federeza ile suru na ndama jina dagana kulembera ana maipiti au kuzichawa kwisi moja kwisi ana handi de jabu neje ni chungamu ungana yuma muone udi unganya chuma bakari kukhala kusinja mujja kusinja zintu mtiko chogolera mambo amaziganda yangu baba sanga dajore jerera jama kweteka ndi kusinja ngatuku ndikwa kweteka bantu bambiri kupingiza tumuzi chabwino zipingi ya Malawi ngati sada loese pondale Malawi zapindula Innocent ndikuthokoze kwambiri chifukwa cha nthawi sititha kupitiriza nthawi nde yatha program yathu ya kulinji lero lolemba timalize motani wanangwa chafulumira ababa kumaliza kwake tine kuti nkhani ikumveka kuchokera kwa mbali zonse kuti mbali ina ndi yabwino chifukwa pamene boma likuona kuti tisasakaze ndalama ndi nkhani imene ingapindula Malawi koma tingopempha kuti izizi zisakhale kuti pena zilowe ndale ifa paliponse pamene tatsogoza ndale tili ndi umboni kuti Malawi muno sizikumatipindulira ngati dziko ayi ndi ndemanga imeneyo ndiyo tafika pa msitiziro wa programu we mpaka na mawa pamene tabwerenso ndi programu ina ine Bayana Chunga ndikuti mukhale ndi tsiku lopambana zomwe kwambiri Amalawi kulinjino kumapenya kumapetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti ya kulibaji kudi usauga kulilabe nanga osolola ledesi ya odija shirugu goju yena maji nanga ngani zonyati sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kudi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atenzile diyo kuburiyani kulinji tikudalila ino kulinji